Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabierna 23 di januari. Ami ta Jenny Ray Dirks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Y den Telenoticia awe, Caya Gilberto Francois Betico Cruz lo haña varios camera y tambe speaker. Esaki pa trece un ambiente den Caya Grandi, pero tambe seguridad pa bishitante y comerciante cu ta inverti den nan negoshi. Ademas, Minister Gerlin Cruz ta manda palabra di felicitacion na tur maestro cu e fin di luna aki a conoce un cambio den salario. Tur esaki danki na e ahustacion salarial. Tambe, Dia di Betico ta cerca y tin varios actividad rond di nos isla. Tanto Museo Arqueologico lo tin nan evento, pero tambe Fundacion Rancho. Ademas, Quota Club of Aruba Cu varios donacion pa un carnaval mas safe pa nos muchanan. Y den internacional, tormenta di sneeuw ta menasa un bes mas ciudadnan na Merca. Esaki hiba cune cu 10 estado Americano ta den estado di emergencia. Y nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Awe mainta den Kaya Gilberto Francois Betico Croes a tuma lugar un rueda di prensa kaminda Minister di Turismo Wendrick Cecilia konhuntamente ku Minister Geoffrey Wever akompañá pa Ronella Croes di ata i Elton Arends di Oranjestad Investment Group a anunsiá e proyekto di Kamara pa Sentro di Siudat. E meta di esaki ta pa trese seguridat den Kaya Grandi, brindando asina un alivio tambe na e komersiantenan ku ta invertí den nan negoshi. Minister Cecilia ta splika mas enkuanto e proyekto aki. Nos ta mira diferente moveshonnan hopi great den sentro di siudat, den Oranjestad. Esaki sigur ta un esfuerso kolektivo, pero mas importante nos tin ku resaltá ku den nos programa di gobernashon Gabinete avp Futuro, ambos sentronan di siudat, Oranjestad i San Nicolas, Ta di vital importancia pa crea bida, pa revitalisa, renoba y crea oportunidadnan nobo. Y mi ta sigur cu diferente anuncionan colega Wever a anuncia y incentivonan fiscal pa Oranjestad, San Nicolas, esaki ta un paso concreto cu a wordo tuma, pero esaki ta añadi tambe na e diferente esfuerzonan di Ban Bek Caya pa trece vida, bida, pa revitalisa, pa renoba y trece un ambiente positivo, manera nos a bisa un vibracion motivante den centro di Oranjestad y awe nos ta agrega un añadicion mas di locual cu ta nos maneho cu ta e proyecto di camaranan, un total di 43 camara lo wordo aloca, 10 speaker nos a scucha di diferente comerciantenan, pero mi ta kere ta importante pa resalta e colaboracion publico-priva cu tin. Nos tin un grupo den Oranjestad Investment Group cu ta di inversionistanan, comerciantenan sumamente motiva pa revitalisá centro di ciudad di Oranjestad. Bo ta mira diferente movecionnan conhuntamente cu Minister Wever pa edificionan cu ta wordo cumpra, proyectonan cu ta wordo inicia y tur esakinan ta un señal di bida den Oranjestad y sigur tambe cu incentivonan fiscal den centro di ciudad di San Nicolas. Pa nos ta un placer di por a colabora ariba e proyecto aki, colabora cu Minister Wever, cu Oranjestad Investment Group y Aruba Tourism Authority semper dispuesto pa yuda pa sostené proyektonan ku ta agregá un balor positivo pasobra un di nos mishonnan ta pa nos sentro di siudat di Oranjestad bira un atrakshon turístiko tambe ku nos turistanan por bini den kaya i disfrutá di e eksperiencia di lokual ku nos komersiantenan tin pa ofresé den kaya grandi tambe i sigur añadishon di e proyekto di kámara aki den sentro di siudat di Oranjestad ta kontribuí tambe na e sentido di seguridat. Ta trese trankilidat tambe serka nos komersiantenan pasobra nos ta tuma nota di diferente insidentenan ku a transkurí unda ku adiktonan ambulante a purba kibra drenta den negoshinan di komersiantenan den Kaya Grandi i esaki ta keda sin evidensia pa motibu bo no tin kamaranan pa interseptá esaki i sigur ku e kamaranan aki lo por tin un afschrikkende werking, lo desmotivá e aktividatnan aki di kiebro pa drenta den negoshinan. I sigur tambe ta trese trankilidat serka nos komersiantenan, oumentá e sentido di seguridat i elevá e produkto di nos sentro di siudat di Oranjestad i nos ta sumamente kontentu di por anunsiá esaki. E proyekto aki ta akopalá perfektamente den e plan di revitalisashon di Kaya Grandi. Minister Wever a indiká ku esaki ta un proyekto en konhunto di ful gabinete avp Futuro. Esaki ta un esfuerso kolektivo di ful kabinete avp Futuro kaminda diferente ministernan for di diferente ángulo ta bai i ta bezig kaba ku proyektonan pa revitalisá e sentro di Oranjestad. Naturalmente nos tin semper minister presidente ku ta pusha tur e proyektonan aki pero kada ministerio riba su mes i awe tambe e ministerio di turismo bou liderazgo di minister Cecilia hunto ku Oranjestad Investors Group i hunto ku ata presentá un otro proyekto hopi importante ku ta trata e parti di aspekto di seguridat. Ya, nos sa ku invershonistanan ta invertiendo na un pace basta haltu den sentro i ta lamentable i ta duel nos ora ku ya personanan di ménos bon intenshon hasi kiebro den e den e sentro di siudat, kibra invershonnan ku nos komersiantenan ta hasi. I pa e motibu ei nos ta kere ku ora ku tin mas kamera, tin mas seguridat i e ta e ta strek af esnan ku tin ménos bon intenshon. Dus nos ta kere esaki ta parti di tur e randvoorwaarden ku gobièrnu kier pone pa nos invershonistanan por keda sigui invertí i pa komunidat por sigui bin den sentro di Oranjestad. Seguridat ta un di e pilarnan ku ta karga nos turismo. Nos ta konosí pa ta esei komo Aruba i mi ta kere tin dos aspekto ku mi a menshoná ku ta eigenlijk subrayá e pakiko si nos tin fondo ku ta wòrdu generá pa medio di turismo, pakiko esaki ta bira prioridat tambe ori. Tin diferente esfuerso ku nos ta kolaborá i ehekutá komo ata pa en bèrdat yuda nutri tur e planesnan ku tin pa revitalisá nos kapital i e ta importante i esaki nos ta hopi hopi orguyoso di por kontribuí ku esaki. Kiko ta den esensia? Minister Cecilia menshoná en bèrdat 43 kamera lo wòrdu koloká i dies sistema di speaker tambe i tur esaki pa basikamente oumentá e nivel di seguridat. Nos a haya un presentashon tremendo for di e grupo di invershonistanan den sentro di siudat, unda ku a ilustrá unda tur ya kaba tin kameranan. Pues sektor privá a mapia kiko nan tin kaba komo ekipo i asina a determiná unda lo koloká e kameranan adishonal aki tambe. Mi ta kere hopi importante ta pa subrayá tambe echo ku esaki ke men ku bintikuater shete ta bai tin monitoreo tambe. Ta un kompania privá ku a haya e ori e e trabou aki i banda di dje lo bai monitoriá tambe ori bintikuater shete kiko tur ta loke ta por vigilá i loke ta kapturá pa medio di kamera. Banda di esei tambe durante diferente orarionan bo tin patruya tambe. Ku lo por sigur elevá e trabou pa asina brinda mas seguridat. Pues ta kompanianan ku tin ekspertisio kaba, personanan ku tin ekspertisio ku ta traha hopi di serka tambe ku nos kuerpo polisial, pues e ta un proven formula. Mi por bisa ku e área di San Nicolas kaba ta konta ku basikamente trabou di e instansia aki i esaki nos lo awor amplia pa e área di Oranjestad. Fin di luna aki ta uno special pa maestronan. Esaki ta e prome luna cu nan ta ricibi e pago di ahustacion salarial fase uno. E prome fase ta consisti di varios ahustacion, entre nan e gelijktrekking pa maestronan di scolnan primario y como tambe incorporacion di e toelagen pa dirigenten den pensioengrondslag. Minister di Enseñansa Gerlien Croes a dirigi su mes na tur maestro cu desde luna aki a conoce un ahustacion salarial ku pa mas di 30 aña no a mira un kambio. Apresiable maestro, desde 24 di yanüari 2026 boso lo risibí boso promé ahuste salarial, komo muestra di apresio enorme pa boso trabou, pashon i perseveransia pa guia desaroyo di kapital humano di nos isla. Boso aporte inkansabel ta e motor tras di transformashon sosial i edukashonal. Riba e dia simbóliko aki, ku ta Dia Internashonal di Enseñansa di UNESCO, nos ta rearfirmá nos kompromiso pa un sistema edukativo humano, husto i orientá riba futuro, kaminda enseñansa ta forma no solamente e konosementu, pero tambe siudadania, liderazgo i partisipashon soshal riba nos isla. Maestro, laga nos sigui traha hunto na e formashon di nos hendenan pa hunto kolektivamente nos sigui krese i sigui hiba nos dushi isla Aruba padilanti. Masha pabien! No ta komun pa un adulto disidí di un dia pa otro kuminsá buska problema ku hustisia i asina ta hañ'é ta wòrdu será den prizon. E problemátika aki hopi bes ta indiká na un edat hóben e ta inisiá, kaminda e hóben ta keda purba i mira te unda e límite ta ku hustisia, kual den vários kaso e ta drenta den e sistema hudisial i si no traha riba e komportashon ta bira difísil pa e hóben sali. Minister di Hustisia Arthur Dowers a indiká ku ta importante pa duna atenshon na e grupo aki i ku pa esei a lanta un komishon speshal durante e JVO ku a tuma lugar na San Nicolas. Nos tin retonan grandi riba e tereno aki. Nos fasilidatnan ku nos tin pa brinda servisio na e hóbennan aki a wòrdu kòrtá, a wòrdu bezuinigd den nos fasilidatnan. Esei ta nifiká ku nos kapasidat a baha. Nos no por aktua di forma mas efektivo pa atendé ku hóbennan, pa no solamente saka nan for e komunidat pero pa rehabilitá nan. Ke men bo ta di pela tòg ku tin vários hóben ku tin den problema ku lo mester na lugá di haña un tratamentu tòg beland den prizon. Tin ku bisa si ku e Ta asina leu ku nos ta kasi asina leu ku nos ta haña e enkelbandennan ku hasi elektronische detentie, dus detenshon elektroniko, anto esaki ta kuminsá ku e kategorianan prinsipalmente di hóbennan, pero nos ta bai ta analisá tambe si mester tin adaptashon di lei òf si mester tin adaptashon di maneho pa por implementá esaki pa diferente otro tipo di detenshon, por asina bo por redusí tambe preshon ku tin na e momento aki riba bo riba nos prizon. Pa loke ta otro tema ku a bini na e Overleg, mi ta kere tòg kompartí ku boso, nos tin presentashon tambe pa loke ta e desaroyonan di kriminalidat den nos region. Nos mes ta trahando riba e kriminalitet beeldanalyse, dus e análisisnan di kon krimen ta desaroyá su mes na nos mesun pais i den serkania, pasobra basá riba esei bo mester stipulá bo maneho. Pero loke nos ta mira den region ta ku ya tòg e situashon na Venezuela ta keda un di preokupashon pa loke ta trata siguridat. E manera ku esnan sa pa añas e nan ta tin un situashon kaminda ku ta tin sierto gruponan ta okupá nan mes ku ya ilegalidat sea ku ta trafikashon di droga òf otro tipo di di bienesnan rikesanan di Venezuela ku ta wòrdu usá pero prinsipalmente e parti di droga ta un un problema pa loke ta siguridat i i bienestar por bisa direkto salud i di hende. Anto esei ta wòrdu kombatí. Tin koperashonnan riba ku diferente entidatnan den region i nos nos inzet van nos vanuit nos kustwacht tambe ta ya mesun efektivo i ku e tabata i ku nos ta sigui invertí tambe nan pa perkurá pa nos tin mas ektividat efektividat. Nos ta mira sierto a mira sierto kambionan den loke ta moveshon di por ehèmpel arma i i droga den region. A mira tambe òf a nos esnan aki awor e informashon ku awor nos tin awor ta mustra ku Europa mas i mas ta ta birando e konsumidor di kokaina mas grandi mundialmente na e momento aki i esei ta nifiká esei ta nifiká ku nos ya nos nos frontera nos teritorionan por bai wòrdu por wòrdu usá pa perkurá pa droga yega e teritorio europeo. Zekermente ku no solamente nos na Aruba, pero tambe Hulanda tin un interes grandi pa protehá e teritorionan europeo i esei ta nifiká ku nos tin ku keda koperá ku otro. Nos ta hasiendo esei den kuadro di di Kustwacht, nos ta hasi esei tambe den kuadro di RST. RST ta prinsipalmente lantá i dirigí riba atendé ku krimennan Transbordant, dus grensoverschrijdende criminaliteit, y e focus, y nos a purba trobe refocus, cu esey mester keda tambe e prioridad principal di e entidadnan aki. Televidente, ora nos bolbe un proyecto na Maria College Mavo a pone alumnonan drenta den un biahe ficticio y demostra nan habilidadnan pa papia diferente idioma. Tambe haña sa di evento di Museo Arqueologico relaciona cu Dia di Betico. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. ¿Sabías que ahora contamos con un salario mínimo por hora? DAO tiene un anuncio importante. A partir del 1 de enero 2026 es obligatorio en todos los sectores laborales pagar al trabajador el salario mínimo por hora de 11 florines con 58 centavos. También hay cambios en el salario para el empleado doméstico. Calcula tu salario con la app Sueldo y obtén más información en daoaruba.com. WhatsApp 593-6934, teléfono 523-7720. Sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Recientemente na Maria College Mavo a tuma lugar un proyecto caminda studiantenan lo mester a drenta den un set di biahe ficticio y mester a demostra nan habilidad di papia den diferente idioma. E proyecto aki tabata mas tanto un examen pa asina por a mira e habilidad di cada mucha. Catherine Ramirez, docente di Maria College Mavo, ta elabora mas riba e proyecto aki. Correcto. E biaha aki e proyecto ta parti den dos dia, awe ta e prome dia. E muchanan ta drenta den un biahe ficticio. Nan ta check in, nan ta pasa bai pa cuater pais cu ta England, nan ta bai Corsou, nan ta bai Hulanda y nan ta bai Colombia. Na cada pais nan ta haya nan mes den un situacion caminda cu nan tin cu usa nan habilidad di comunica pa traha un conversacion, nan tin cu busca un solucion y nan tin cu ta creativo cu nan conversacion. Y nan tin cu hacié den idioma di e pais einan, dus adapta na e idioma y cultura di e pais. En realidad ta cu e tema di nos aña aki ta Aruba, un pais multicultural, cual ta pas exactamente cu e nomber. E ta pa reforsa eigenlijk e conocimento di cultura y idioma cu nos ta biba cune na Aruba, pasobra esai ta e realidad. Nos tin diferente persona di diferente caminda, dus nan ta haya nan mes den diferente situacion. Dus e ta pa eigenlijk reforsa nan habilidad di comunica. Y esaki ta pa punto pa e muchanan? Tin cu pasa un test o examen, algo asina di djere? Si, ora nan ta haci e conversacion, nan ta worde evalua y esey ta bira nan punto pa e materia. Y e ta mañan tambe nos tin un dia ki nan nan ta bay airport y apa, nan ta bay eigenlijk e dos entradanan principal di turista, caminda cu nan ta bay haya diferente situacion, nan tin cu pone nan mes den sapato di representante di airport, con nan lo handle un situacion. Dus e ta, esaki ta pa nan mak mee e bida mes, con e ta eigenlijk, con e cultura ta influencia nos na Aruba, e diferente idiomanan, baha un persona cu no ta papia e idiomanan, con bo ta bay comunica? Dus esey ta pa culmina mañan e proyecto, esey ta parti den dos dia. Nan ta haya hopi leuk pasobra nan ta bezig cu un un toets eigenlijk, pero na un manera práctico. Y nan ta haya esey hopi bunita. Dus nan ta contento, nan ta contento. Te awo mi no a haya yun keho. Recientemente den un entrevista cu directora di Stichting Reclassering, señora Saraida Pemberton Leonard, ta splica tocante e programa cu nan tin pa cu personanan cu a worde deteni ta maneha vehiculo di motor bou influencia. Tambe Program Facilitator, señor Eddie Biesum, ta elabora mas ariba e programa pa personanan aki cu ta haya nan mes involvi cu husticia. Na momento cu un hende worde aangemeld na reclassering pa un programa, nos tin diferente programanan, pero un di e programanan cu nos tini pa e hendenan cu ta haya nan mes den problema cu husticia pa manehando bou influencia, ta nos tin e programa cu yama Manehando bou di influencia, e MBI. E ta un programa cu Reclassering ta ofreciendo na e grupo aki pa concientisa nan di e comportacion di dicidi di bay core. tras di stuur kore outo ku bou di influensia. Na momento ku bo supla riba e límite legal, Hues ta tuma desishon pa pone bo bou di reklasering pa hasi e programa. E tin diferente kombinashon, bo ta haña un but, bo ta haña por ta kita bo rijbewijs, pero e parti aki ta algu esensial ku nos ta haña ku e hendenan mester hasi. E ta konsientisá nan di e komportashon, e konsekuensianan di e desishon di bai kore bou influensia. Awor aki den e programa mes, aki un ratu nos por splika esei, bo ta toka tur e diferente temanan tambe ku tin di aber ku tráfiko. Ora ku e persona yega akinan, e programa ta un programa di ocho siman. Dus tur siman, por ehèmpel si ta riba un djaluna e tin ku bin, tur djaluna e tin ku bin pa ocho siman largu. I e programa ta konsistí di diferente temasnan. Tema, por ehèmpel, alkohòl den kurpa, alkohòl i selebro. I bo tin e KPA tambe, speshalist di tráfiko ku ta bin kinan. I unda ku tambe ta duna tur lokual kiko ta e importansia ku un persona ku a manehá bou di influensia di alkohòl pa asina e sa kon proseso ta kana i i tambe open, nan ta open pa pregunta, pa skucha i ya e seshon ariba su mes ta hopi interaktuá ku e partisipantenan i bo ta haña seguro Tambe ta bini den di kuater siman bo ta haya Ministerio Públiko i bo ta haya un víktima ku a pasa den aksidente unda ta tin un aksidente trágiko, dos morto, eigenlijk tres, pero e persona aki a biba bèk. Dus anto e ta bin konta di su bida kon den un frakshon di sekonde kiko alkohòl por hasi i kambia bida di hende. I ya. I di shete siman nos ta papia over di e tema unda nos tin ku bai kambia nos mentalidat. Dus nos no por keda biba ku e pensamentu unda nos ta kere ku ta asina fásil pa pa tur okashon, bèrdat, foral na Aruba, pa tur okashon tin bebementu. Òf nos ta bisa ya bebementu ta legal, dus e ta permisibel pa mi bebe i manehá, pero Den nos ley di trafico esey no ta asina. Dus den nos ley di trafico nos no por maneha si nos ta bou di influencia. Period. Dus esey ta e punto cu nos ta bay pone persona pensa mas proactivo den di shete siman y ocho siman nos ta recapitula e sesion unda nos ta trece algun Vonnis y reportahenan di personanan cu a ripiti, a sigui bebe mientras nan a haña e programa aki y kico ta e consecuencia cu ta bin despues. Logicamente ta bo tin cu bay huez e ora y ya, huez ta baha determina y por ta cu castigo mas pisa. Nos tin e parti di e sesion Aruba y su cultura di bebemento. Anto eynan nos ta para keto hopi biaha. Pasobra pensamentu ta, ya nan ta bisa Aruba, ya esei ta nos kultura, bebe, bo por mende? Pero e nan ta bisa, ya, si nos por bebe, ya, e ta permisibel, e ta legal, kual ta bèrdat, pero no manehá bou di influensia, esei si no ta legal. Anto e nan nos ta para ketu kontra lei, anto e nan nos ta para ketu ku nan bisa wak, tur kos por ta permití, pero no ta tur kos ta kumbiní. Anto den caso esaki no ta cumbini pa maneha bao di influencia. Djadomingo awo, dia di Betico, Museo Arkeologico lo tin un evento yen di creatividad, na unda lo tin dos tayer di dos artista di arte visual, como tambe arkeologo Harold Kelly lo presenta un investigacion tocante retonan climatico desde e prome hende cu a yega n'e isla y con esaki a desaroya. Como tambe artista Bernadette van der Klooster lo splica mas tocante arte di glas y pintura riba baranca. Di Betico mi ta bay introduci un vision board. E ta un board cu bo ta pone bo soñonan, bo e ta un tiki manera mix media, pero e ta di revista, dus bo ta coy, pero mi ta bay tin diferente mediums tambe presente cu por haci uso di dje. E ta, bo ta haci uso di quotes, bo ta haci uso di bukinan, Por ta bo por skibi algo, stickers, dus algo pa kuminsá e aña positivo. E ta dies florin pa pa persona i si ta grupo grandi mi ta wak mi hasi un eksepshon hasi un tiki mas barata. Mi tanda ta mi ta bai tin tres tanda, dus e ta dies or i mei e ta bai ta na Hadrei di Maná ariba, si, dus e ta bai ta di dies or i mei pa diesun or i mei. Despues mi tin uno 12 or pa 1 or, anto di 1 or pa 2 or. Si, Dia di Betico mi ta bai duna un presentacion di un investigacion cu mi ta dedicando pa basta aña na djele, cu ta eigenlijk examina con hende a anda cu retonan climatico cu nan experiencia desde e prome hendenan cu a bin biba na Aruba y con durante tempo esaki a desaroya su mes. Dus e parti klimátiko ta un aspekto di e investigashon, pero banda di esei mi ta enfoká tambe riba e parti di e bida riba e isla i kon ban bisa hende a biba a base di e mekanismonan ku e prosesonan ku a ban bisa dikta e bida ku tabata tin riba e isla. Dus den e forma di e rekursonan ku tabata tin i kon esaki a kambia durante tempu i tambe kiko ta loke nos tin ku tene kuenta kuné pa e futuro. Lo tin dos presentacion di djesunor pa djedusor y un pa dos. Ik ga een presentatie geven over de rotstekeningen van Aruba. In mijn, naar mijn mening de meest bijzondere erfgoed wat er op dit eiland is. En ik heb onderzoek gedaan samen met Harold Kelly, de archeoloog van hier, om de verhalen op te halen waarom de rotstekeningen er zijn, wie ze maakten en met welk doel ze zijn gemaakt. En die verhalen, het is belangrijk dat die gehoord gaan worden. Raad van State tabata na Aruba y a haci diferente bishitanan di trabou. A sinta cu Parlamento di Aruba y tambe cu cada fraccion. Parlamentario señor Edgar Vrolijk ta comenta cu Raad van State den su bishita a indica cu e ley di Hoffa ta leu pa yega cerca nan y cu practicamente por conclui cu e ley di Hoffa ta uno controversial. E parlamentario ta elabora mas. Nos sa ku Raad van State ta ta kinan. Raad van State duna di konosé tambe ku e lei ta leu di ta einan ainda, no a yega einan. I siguramente den nan mesun palabranan praktikamente bo por konkluí ku e ta unu kontroversial. Unu ku na e momento ku e ta tòchi bo konstitushon, na e momento ku e ta eksigí ku bo landsverordening no por ser kambiá sin toestemming di Hulanda, naturalmente un lei asina ta krea problema i naturalmente el a krea hopi insertidumbre den pais Aruba tambe. Dus esei ta un punto sigur ku a ser resaltá den e bishita di Raad van State. Ban di lokual bo a trese dilanti ta bèrdat, bo e predikashi ku a ser tirá ta ta uno totalmente, nan nos bisa esei, nos no ke ta fasioso na binti 26, pero si uno falso. So e mesun persona aki ta esnan ku ta bringando na e momento aki pa un Rijkswet, nan ta esnan ku a bai na Hulanda, Kòrda bon, komo e minister enkargá ku Reino, relashon di Reino na e momentonan aki ta señora Kroes. E ta esun ku den ministerraad a bai Hulanda, si bo su ta kòrda, hunto ku señor Wever e tempu ei, unda ku nan a aprobá e Rijkswet aki i a mand'é su kamin. Un Rijkswet ku ta tòchi ku nos konshon, ku ta tòchi nos outonomia. E atrobe sin un motibo válido Pakiko mester un Rijkswet na e momento aki? I na e mes momento, manera mi a bisa, p'esei mi a pidi di comienso, pa si bo ta duna realse en berdad na cuarenta aña statuut di di nos status apartes, nos mi ta pidi akinan pa haci uso di e emblema cu ta nos escudo na su color original. So na e momento cu bo ta para einan predica hopi bunita, papia tur cos, pero na e momento cu bo drenta paden tur bo cartanan ta sali na berde of na fucsia, Na e momento ei pa bo, bo ta duna ku bo no tin rèspèt na símbolonan di Aruba. Pues nògmals, spesialmente bisa hopi nos ta gusta hiba predikashnan bunita, pero ora ku mester aktua manera debe ser para pa bo pais, nos no ta para pa nos pais. P'esei mi ta bisa atrobe, mi no ke ta fastioso, pero Laga si bo kier duna berdad realse cu bo ta para pa autonomia di pais Aruba, cunsa huza e con mas facil cu bo por uza, huza e escudo na su color original di aña 1955. Pasobra netamente, manera bo a bisa, ta e gruponan for di unda nan a sali for di e neishi, ta e neishi cu a entrega Aruba semper. E neishi na aña 51, unda cu Aruba ta ta ocho ocho na aña 1949 y despues na 51 a entrega Aruba 12 ocho bek bou di Constelacion Antillano, unda cu Aruba mester a obedece Corsou te ora cu Betico Croes a lucha den e cambio constitucional. Mi ta contento p'esey mi ta pidi tur pueblo di Aruba tambe pa sigui locual cu señor Nelson Oduber a trece dilanti, unda cu e por a splica pasobra e ta un di e personanan mas prepara y hunto cu Betico, hunto cu e conseheronan a haci e cambionan debido pa Aruba por a haya su status apart tambe a base di conocemento. Y tambe parlamentario Dangui Oduber a comenta cu Minister di Finanzas y Economia Geoffrey Wever a anuncia iniciativanan fiscal sin informa y consulta previamente cu Parlamento di Aruba. E parlamentario a describi esaki como un actuacion contrario na principio basico di gobernacion y respet institucional. Bo ta bai duna insentivonan fiskal na komersiantenan. Ke men su prioridat ta yuda komersio Lubida abo e homber chikito, e homber cu tin cu traha dos trabou, e homber cu ta gana sueldo minimo, e homber cu no tin placa pa sobrevivi, pasobra no tin caminda mas pa sconde pa sla di prijs. Anto en bes cu Minister di Finansa y Economia, e gobierno di Avp Futuro ta atendiendo e problema aki, treciendo perspectiva, speransa, solucionnan pa e problema aki, nan ta trece solucion dunando incentivonan fiscal pa comercio. Y e manera cu Minister Geoffrey Wever ta hacia tambe ta un falta di respet pa Parlamento, pasobra ningun dia Parlamento a wordo informa di e incentivonan fiscal aki. Nos a wak un publicacion den Landscourant aña pasa. Awe e ta duna un conferencia di prensa, anto mañan e ta bin Parlamento pa atende un openbare bijeenkomst pa informa Parlamento di e decision pa duna incentivonan fiscal na comerciantenan den Oranjestad como tambe San Nicolas. Anto esaki ta un partido, Partido Futuro, cu a permiti cambio den politica, politica moderno, politica transparente, politica cu nan ta bay manera habri di comunica cu pueblo, respetando Parlamento, pero esaki ta e forma con e Partido Futuro ta atende cu Parlamento di Aruba. Awe ta tene un conferencia di prensa, mañan, mosterd na de maaltijd, ta bin informa Parlamento di nan decisionnan. Keme nos ta hopi preocupa cu e situacion cu tin paso tempo nos tabata den gobierno, nos no solamente a corda riba mehoracion di poder di compra di e pensionadonan, p'esey nos a duna un aumento di 400 florin durante nos periodo, pero tambe nos a duna un reduccion di e impuestonan especialmente dirigi pa e clase media. Pero loke bo ta mira e gobierno aki ta haci ta nan prioridad ta e pensionadonan cual sigur ta algo positivo, nos gobierno tambe a percura pa mehora nan poder di compra, pero nan a lubida 80 mil hende cu ta forma parti di e comunidad cu hopi di nan ta mama y tatanan di famia cu placa no ta alcansa, cu nan tin cu traha dos trabou pa sobrevivi y en bes cu gobierno ta pone atencion eynan tin prioridadnan totalmente robes. Ya caba bo bisa e surplus a desaparece completo, bo ta mira con pueblo ta paga nan numero plat, nan ta paga belasting pa core riba nos careteranan, pero den cada skina bo ta bira un buraco den caminda cu gobierno su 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 enfasis, su prioridadnan no ta e prioridadnan cu mester ta. Lider di fraccion PPA durante un conferencia di prensa ta pidi claridad tocante registro di accidentenan pa motibo cu den 20, 2005 un rapport di SER a indica un falta di betrouwbare cijfermateriaal. Ta cuestiona e confiabilidad di dato, calidad di analisis y base di decision, paso esaki nan ta mesun relevante awe. Es mas, Forensis ta registra accidente for di 2016, pero e pregunta ta keda, Gobierno ta usando informacion aki strategicamente pa mehora seguridad di trafico? Edward Peters ta elabora. Fraccion di PPA ta pidi tambe pa nos por haña mas informacion tocante di accidentenan. Y pakico mi ta trece aki padilanti Aruba? Pasobra nos tin kinanan rapport di SER di 2005, april 2005, caminda cu SER a bisa caba, a a trece den su rapport cu tin un escasez na betrouwbare cijfer materiaal. Awor, kiko ta pasa ora ku un ser, un Sociaal Economisch Raad, saka un rapòrt asina aki? E ta pone bo pensa ta kon nos ta traha maneho e ora. Pasobra basá riba e sifranan betrouwbaar, konfiabel, e ora bo por hasi análisis, e ora bo tin informashon pa bo por kambia bo maneho pa loke ta tráfiko pa bo hasié un tiki mas sigur. Anto, Berdad e raport ki ta di 20 aña bieu, casi 20 aña bieu, pero e raport aki ta puntra cosnan hopi simpel. Por ehempel, het aantal verkeersongelukken met met slachtoffer, zowel lichtgewonden, zwaargewonden als dodelijke slachtoffer. Ja, anto un conclusion cu SER ta saca na 20 2005 ta op base van bovenstaande kan geconcludeerd worden dat de verkeers onveilig of veiligheid niet effectief meetbaar is, waaronder het slecht mogelijk een subjectief oordeel is te geven. Ke men, awo, mi pregunta ta, despues di 2005, m'a m'a bai hasi research, bera 2016 nos tin forenses ku ta hasi trabounan aki, anto forenses m'a saki esaki fo'i di nan website kaminda ta bisa innovative documentation. Ke men forense ta esun ku ta detektá, ku ta registrá e e komo ta bisa e aksidentnan ku ta tuma lugá aki na Aruba. Na mi lesa e pidi aki, Innovative documentation, our fleet equipped with advanced technology is capable of documenting your incident to the highest quality standards. An innovative method that documents every detail and makes the collected data easily available online for all pertinent parties via a web accessible database. Dus, si nos skucha kiko Raad van SER ta bisa, Sociaal Economische Raad, si nos wak kiko Forensis ta publiká as we speak na binti binti seis riba su website, ora ku nos bai haña e hasi preguntanan aki di e último nuebe añanan aki òf djes aña den tráfiko, Minister Dowers mester por kontestá nos. I den un entrevista ku agrikultor Kinsasha van der Blik ta elaborá riba e proyekto di Agro Innovation Park. Segun su persona e proyekto aki por trese efekto negativo na medio ambiente. Tambe su persona ta indiká ku promé ku bin ku un Agro Innovation Park mester modernisá i drecha algun di e leinan ku ta relashoná ku medio ambiente. Kinsasha van der Blik ta elaborá mas riba su preokupashon pa ku e Agro Innovation Park ku Minister Wever a anunsiá resientemente. Mane ku ta konosí Babu, nos a kombersá ku otro over di e Agri Innovation Park ku Minister Wever kier introdusí i na vários okashon nos a purba haña oido di Minister Wever pa por skucha nos preokupashonnan no solamente pa lokual ku nos ta kere ku e invershon ta bayendo den inovashon en bes di fortalesé promé e fundeshi di e sektor i dos pa lokual ta impaktonan negativo di medio ambiente ku e proyekto aki por trese kunele. Si nos wak bon awo na Aruba no ta existi ni leynan ni regulacionnan con pa handle, con pa maneha cu por ehempel awa di desperdicio cu ta sali di di sistemanan hidroponico y tampoco pa maneha responsablemente pesticida y fertilizante cu ta wordo usa den greenhousesnan asina grandi pa asina mitiga tur locual cu ta sosode den e greenhouse. Dus sin e leynan y regulacionnan aki bo ta core e riesgo sumamente grandi di Kontaminá no solamente tera, pero kontaminá awanan den supsuela i e awanan aki pa medio di awasero i pa medio di benanan supteraneo ta yega na nos lamannan ku ta afektá ekosistemanan marítimo tambe. Kermen e impakto ta asina grandi ku e ta imposibel pa bo nenga e impaktonan aki òf pretendé ku nan no ta eksistí, siendo ku na Hulanda kaba for di unda ta kopiando e modelonan aki ya nan ta enfrentá Hopi hopi desafio pa kontaminashon di tera i di awa den áreanan unda ku tin greenhousesnan asina grandi i rapòrtnan ta mustra ku e statistikanan ta solamente un kuart di e agrikultornan ku ta kultivá den greenhouses ta mantené nan mes na leinan i regulashonnan ku tin en place i no solamente esei ayanan na Hulanda ta eksistí handhaving i sanksis kaba anto nos sanksisnan koe loko. Anto asina mes ku ta eksistí e konsekuensianan aki, no ta mantené nan mes na uso responsabel i usonan ku ta permití di fertilisante i pestisida. Anto mi ta bisa, na Aruba nos ta asina mas chikito, nos ekosistemanan ta asina frágil, nos ekosistemanan ta bou di asina hopi preshon kaba ku bo no por nenga, bo no por ignorá e impakto riba bo medio ambiente dor di proyektonan manera e Agri Innovation Park. I esei ta lokual ku ayera nos a enfatisá den e reunion i nos ta deseá e atenshon pa esaki. Mi a kart aan aña pasá den un reunion komo eks miembro di direktiva di ufa. Mi a sinta den reunion huntu ku e direktiva ku Minister Wever unda ku mi a indiká ku un milieu-effectrapportage tou ta Indispensabel promé ku a inisiá ku kualkier otro desaroyo den e proyekto i te dia di awe nos no ta tende nada, nos no ta skucha Minister Wever di ta papia di ningun milieu-effectrapportage, e no kier adreser e topikonan aki, e preokupashonnan aki tampoko i e ta gewoon keto pa lokual ta e impaktonan negativo ariba nos medio ambiente i esaki ta nos no por nos no por permití pa esaki sosodé. I mas aki rato mas aktividat relashoná ku Dia di Betico. Den e okashon aki Fundashon Rancho i tambe Quota Club of Aruba ku donashon pa nos muchanan por ta safe den Karnaval. Keda ku nos, nos ta bèk aki rato. Hasi bo kos, De Florin Kaart Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos! E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos! De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wordu nechi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Durante konferensia di prensa di Fundashon Rancho a informá tokante aktividatnan riba 24 di yanüari Un actividad cu lo tuma lugar na Biblioteca di San Nicolas caminda lo toca diferente temanan, entre nan entre nan e doshen aña di Oranjestad y e relacion diplomatico entre Colombia y Reino. Clifford Rosa ta elabora mas. Actividad cu nos ta bay tin pa dia 24 di januari. 24 di januari awo nos ke inicia nos proceso caba cu e prome evento cu ta bay tuma lugar na Biblioteca San Nicolas den e sala Esmeralda, sala Esmeralda caminda cu ya pa nos e ta un encuentro, e ta un momento di conversatorio caminda cu nos bay toca diferente tema. Y sigur un di e temanan cu nos ta bay toca ta e doshen aña ya di Oranjestad cu awor aki nos ta bay mira doshen aña di e relacion diplomatico entre Colombia y Paises Bajos, pues Nederland of pa mi e Reino, mirando cu ainda falta investigacion pa nos por caba di conclui den ki situacion Aruba lo por ta den un celebracion di doshen aña diplomatico. Dies ocho di mart, nos no ke laga esei pasa awor aki, nos ke kuminsá anunsiá esakinan, pasobra tur esakinan ta bai bin den un bachi, yama yama un bachi nobo, pero e bachi nobo tin ku wòrdu kreá dor di kreativonan ku nos ta bai ta ya dunando e e e opdrachtnan manera nan ta bisa. Kon ta bisa na papiamento? E oportunidatnan pa nan krea eigenlijk imagennan nobo pa asina nos por presentá tambe na nos komunidat. Dus diesocho di mart ta bai bira un evento pa nos eigenlijk hopi mas grandi di lokual ku nos ta kustumbrá di hasi. So hopi biaha nos ta hasiel pa nos duna e koredónan di boto e momento pa nan por praktiká nan herensia i esei ta algo ya maravioso. Pero den esaki, e aña aki nos ke duna e kareda nòmber, anto un di e nòmbernan ku sigur ta importante pa nos ta e persona Le de Wind, ku ta no ta deskonosí eigenlijk mirando ku e ta un persona ku a duna masha hopi mes di su parti, hopi aña di eksperensia komo kapitan di boto miniatura i ku a hiba boto miniatura tambe ban pone Boneiru i otro islanan. Dus e ta un persona ku nos ta bai duna su honor, nos ta bai dun'el e atenshon nesesario pa mustra e importansia di traspasá su konosimentu pa un otro generashon pa asina ei nos por sigui garantisá ku nos lo mantené boto miniatura. Recientemente na oficina di New India Insurance a tuma lugar diferente donacion na Colegio San Antonio y Scol Duna un Man pa asina sigura un carnaval safe pa nos muchanan den scol basico y secundario. Nos di Telenoticia tabata tin oportunidad di entrevista director di Colegio San Antonio, docente di Scol Duna un Man, como tambe vicepresidente di Quota International y group leader di TOB pa asina elabora mas riba e donacion aki y kico tur a wordo dona. Nos ta preparando pa loke ku ta parada eskolar. Seis di febrüari smak ta organisá un parada eskolar pa skolnan sekundario den Oranjestad. Anto nos a haya donashon, nos tuma kontakto ku TOB pa nos haya donashon di bandana i nos ta bai haya donashon di earplugs pa kouta. Ta importante pa bo level up e parada un tiki pa muchanan e no ta djis un t-shirt pero pa bo add algo aserka. Pero skol tambe ta depende di sponsorship, dus ora bo ta ey, e por ta e gruponan di karnaval tin algo ku nan a resa ku nan por duna nos. I souiso purba di hasi e muchanan konsiente di nan oido i kuida nan oido, dus pa e motibu ey tambe nos tin kouta ku lo duna nos earplugs. pa e ora motivá e muchanan pa usa esaki. Na skol tambe nos ta bezig ku diferente workshop, kòrtament di t-shirt, dekorashon di headpiece, nos ta bezig ku un grupo di brass band, dus tur esei tambe ta bin aserka, dus ku e parti di karnaval no ta solamente subi kaya baila, pero tin tur un organisashon su tras, e muchanan ta yudando nos buska sponsor, nan a haya sponsor pa nos, dus eigenlijk nan ta own e, no? E ownership tambe di e mucha di loke ku ta aktividat di skol. Dia kuater di februari na Renaissance na nos tin nos fiesta di carnaval. Anto akinan tambe e muchanan lo bai bisti nan disfraz di cowboy y ya ademas cada juffrouw ta duna nan toke na e disfraz. Pero tambe nos a haña invitacion di Skol Paso pa Futuro pa join hunto cu nan e parada escolar dia 30. Anto aki un par di nos muchanan tambe, no tur, un parti di nos muchanan tambe lo doet mee. Cuanto mucha sofré den hendenan di Dunoman? 55 alumno nan ku lo bai sigur sigur na e viering dia kuater. E ora nos a aserká Lisette anto huntu nos a bin ku e idea ku nos lo bai pone un box kinana na New India anto tur esunnan ku a partisipá den TOB si nan kier trese esakinan akinan i asina por yuda e muchanan pa ku nan disfras di cowboy. Despues di un yamada di skol Dunoman ku kier a hasi nos pèchi ku nos a usa durante fakel. Nan puntra mi si nan tin mas pa nan usa na pa nan muchanan pa nan fiesta di carnaval. A bisa nan jammer genoeg nos no ta tin mas, ma tur hende a sa nos ta sold out. E ora mi a bisa nan kiko mi por hasi si nos por acerca nos participantenan wak si nan ke colabora cu nos pa nos yuda school duna man y hopi great nos a logra e cantidad cu nan mester pa nan fiesta di carnaval na school. Nos a wòrdu pidi pa kontribuí pa kontribuí ku un donashon di earplugs pa Skol Duna Man i Kolegio San Antonio. Anto di kouta nos a disidí di donate seishen earplugs pa e muchanan por disfrutá di karnaval sanamente. Den kolaborashon ku web nos ta Glenn Rock ku ta e safety advisor di web ta bai duna presentashon huntu ku nos miembronan di Quota na e muchanan di zesde klas pa konsientisá nan di e dañonan ku e sonido duro di e muzik por hasi na nan oido i ku una bes ku e daño ta hasí e ta irreversible, bo no por kambi'é bèk, bo no ta haña bo oido bèk mas. Dus e muchanan ta hopi interaktivo, hopi interesá. Durante siman, Vice Consul Dominicano Moises Sanchez a celebra misa den conmemoracion di Virgen Altagracia hunto cu comunidad Dominicano. Un dia di reflexion y unidad, Vice Consul Dominicano Moises Sanchez ta elabora. día de hoy, 21 de enero del año 2026, año tras año, el Consulado General de la República Dominicana en Aruba, gerenciado por el señor cónsul Luis Eludi Pérez Delgado y toda su misión consular, estamos aquí celebrando una misa en conmemoración de nuestra Madre Protectora, la Virgen Altagracia, y estamos aquí presentes con la comunidad para vivir este momento de reflexión, pero más que todo de unidad y de hermandad ante todos nosotros en las situaciones que estamos viviendo. Hoy es un día muy importante, nosotros eh, los dominicanos tenemos una fe devota a nuestra Madre eh, protectora, la Virgen de la Altagracia, y nosotros somos muy creyentes de que cada petición y solicitud que nosotros le hacemos es cumplida por ella. Y es por eso que hoy estamos aquí presentes, compartiendo en este día tan conmemorativo. Nosotros tenemos una buena relación con diferentes nacionalidades. Nosotros organizamos lo que es traer flores bonitas, eh, eh, regalamos una, una foto de la Virgen imprimida con el nombre y la fecha de cada año. También después que termina la misa, ofrecemos un brindis, un refrigerio, donde nos sentamos en el Hofi Mama María, podemos disfrutar de un poquito de música suave, conversar, y es un encuentro familiar donde me encanta porque ahí, ahí encontramos personas que tenemos mucho tiempo, hasta un año que no nos vemos, y nos damos un abrazo fraternal. Es muy bonito para que la comunidad esté siempre unida y esta es una forma de decir, de dar amor al prójimo. John Fund di Fundacion Duna un Man pa Nos Muchanan tambe ta parti di e bon comun. Aruba ta preparando pa Common Good Expo dia 29 di januari y e conferencia mes ta dia 30 di januari. Televidente, aki un rato, estado di emergencia na varios estado di Merca debi na tormenta di sneeuw. Y tambe Alex Honnold lo ta live via Netflix subiendo e toren di Taipei. Haña sa con lo haci esaki y e riesgo cu e ta trece cune. Tur esakinan y mas na caminda. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y den nos segmento internacional, tormenta di sneeuw ta menasa Merca. Segun expertonan e tormenta aki lo trece un cantidad halto di sneeuw y ta conseha tur famia na Merca pa prepara y actualmente tin por lo menos dies estado a wordo declara den estado di emergencia. Alex Honnold lo subi Taipei 101 sin cambuya y ningun seguridad y esaki lo pasa live via Netflix. Y tambe actor di Hollywood Matt Damon y Ben Affleck ta uni bek y traha den un pelicula hunto, pelicula yama The Rip. Esaki ta streaming riba plataforma di Netflix tambe. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. I'm excited. We'll see. Uh, you know, hopefully it'll be a nice day this weekend. Alex Honnold made history in 2017. He completed a free solo climb of El Capitan in Yosemite. Now, he's taking on a new challenge, Taipei 101's smooth glass and bamboo-like structure. This climb will test both his technique and his endurance. When asked about Taipei's unpredictable weather, Honnold said, Rain may not be a major concern, though. Cold is okay, but raining is, uh, is challenging. Back in 2004, French climber Alain Robert scaled Taipei 101 with safety ropes. His climb boosted international attention for the newly completed building. Honnold's attempt is expected to do the same. The excitement has already reached local businesses. Hotels in the Xinyi district report occupancy rates above 90%. Marketing expert Hu Hengshi explained the broader economic impact. Spending on food, clothing, housing, and transportation should rise by 20 to 30%. The event has also drawn international media attention. US Netflix and a British film crew have arrived to capture the climb. So, will Honnold pull it off? One local fan is confident. He has climbed El Capitan successfully before. That climb is said to be almost twice as high. From documentaries I've watched, it's really about endurance. 其实重复性很高，只要他忍耐住，然后有爬上去就 OK。 As anticipation built, the world watches to see if Honnold can make history once again. A potentially historic, worst in years winter storm could bring damaging heavy snow and ice to more than half of the United States this weekend. The main actions to take now are to prepare your family, prepare your home, and prepare your car. At least 182 million people in 45 states are under alert, with more expected as the storm's footprint will stretch more than 1,500 miles from Texas to the Northeast. Record breaking cold with dangerous expected wind chills as low as negative 50 in some spots, starting to creep into the upper Midwest and northern plains Thursday, with the system spreading across the eastern U.S. in the coming days. New York City may get hit with the most snow it's seen in four years. Some in the Great Lakes anticipating more treacherous conditions like the ones that created this 100 plus car pileup in West Michigan this week. In the South, road and airport concerns have crews working now. We don't get a lot of opportunities to um, engage in a snow event, and so we're doing a lot of preparation. And Texas officials confident the deep freeze won't wreak havoc on the power grid like what the state saw in 2021 when millions were in the dark. The ERCOT grid has never been stronger, never been more prepared, uh, and is fully capable of handling this winter storm. From the outside looking in, it seems simple. Seize the cash, count it, and turn it in. Matt Damon and Ben Affleck reteam for the cop drama The Rip. We had a Crime Stopper tip come in on this address. There's $1.4 million in this bucket. The film pits their characters against each other, something their real world partnership helped inform. We've written a bunch of screenplays together, so we've, you know, when we do that a lot through improvisation and, and acting out the scene. So, so we've spent thousands of hours of our lives yelling at each other in rooms. Um, so it's nice to do it in front of a movie crew for once. Given our real relationship, and that then when you fracture that and ask, you know, and present the idea that one of them's lying to the other, I just thought it presented for a really interesting opportunity for drama and a really great story, and also something to play with as an actor. You should just take whatever money you want and walk away. Before this goes really bad for all of us. Director Joe Carnahan kept the cast in a single location for a majority of the film's first act. When I watched the movie for the first time, it really works. The whole thing works, and you kind of, you have to trust the director and trust where he's putting you, and you watch it and you go, whoa, like you can see it after, and I loved it. All I know is what we do right now and who we talk to matters. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Tele Aruba. Siguientemente, nos programa di Carnaval den dje ta continua directamente for di Guardian Group. Haña sa di tur e producto cu nan ta ofrece y no perde entrevista tambe cu presidente di musica Edwina Werleman en cuanto e gran final di Soca otro siman. Bo por sintonisa esaki via Canal 13 of subi riba nos YouTube page on demand. Pasa un feliz anochi, feliz fin di weekend y te un otro ocasion. Si bo ta